tere , mina olen Ingrid Maadvere ja näitan teile , kuidas Google Drive'is teha esitlust . ma olen siis Drive'i sisse loginud , klõpsan nupule Uus ja valin Google'i esitlused . nii , nüüd on õpetaja mulle kindlasti öelnud teema , mis teemal ma seda esitlust hakkan tegema , nii et selle , seda ma pean juba enne teadma . ja kui mul see siis avatakse , siis siia ma kirjutan , klõpsates , et näiteks teema on Eesti loodus nii pealkiri , siis alla klõpsan jälle selle kasti peal , kirjutan oma nime , kirjutan oma klassi , kirjutan kooli . ja õppeaasta , siis millal ma seda esitlust teen mulle siia paremale pakutakse kohe erinevaid teemasid ka , et tegelikult ma võin oma slaide muuta küll , musta värvi panna ja nii edasi , et noh , et , et seda ma saan pärast veel valida . aga ma võtan praegu selle valge , jätan selle valge ja panen siit selle teemade osa ristikese pealt kinni . nii , Eesti loodus , nüüd selleks , et hakata slaide tegema , pean ma siit valima plussi pealt , ja plussi kõrval on väike nool , kui ma sellel klõpsan , siis ma saan valida , et mis tüüpi slaide ma tahan teha , et no , et näiteks , et kui ma nüüd tahaksin sellist slaidi , kus on siis pealkiri ja tekst , siis ma klõpsan selle peale , paneme siia näiteks siis , et no , et paneme siis Eesti imetajad ja nüüd ma näiteks loetlen neid valin välja siis mõned , keda mina tean ja loetelude puhul oleks hea siis kasutada kas siis sellist täploendit või numbreid , aga kuna ma ei ütle , mis on olulisem , siis on täploend , on parem , nii . paneme siis siia kirja , kes siis Eestis elavad , näiteks põder , metskits , karu ja nii edasi . ja jälle , kui tahan uue slaidi teha , klõpsan jälle selle peale ja nüüd valin , mis tüüpi , näiteks kui ma nüüd tahaksin rohkem teksti panna , et näiteks võtame nüüd siit selle , kus on pealkirja kaks veergu , siis ma võin panna näiteks siis Eesti linnud ja kui mul nüüd tuleb neid nimetusi nii palju , jälle nüüd valin ära , et ma kasutan seda täploendit ja panen siis leevike , tiha , tihane , ja , ja nii edasi , siis tegelikult ka siia sellesse kasti klõpsates ma saaksin siis siia ka kirjutada , harakas , vares , metsvint , nii , oi , aga nüüd ma unustasin siia täpid ette panna , sellest ei ole mitte midagi , ma saan neid ka pärast panna . ma valin selle teksti siis välja ja klõpsan nüüd nende täploendi peale ja need lisatakse mulle nii et sellisel viisil ma saan siis teha slaide ja siin slaidide vahel liikuda . nüüd , kui ma olen selle Eesti imetajad nüüd ära pannud , siis oleks hea siia lisada ka pilte ja pilte saab siis lisada otse siit esitluse sees , selleks ma valin ülevalt sisesta , pilt ja nüüd on mitu varianti , kui see pilt on mul arvutis olemas , ma saan ta üles laadida või kui ta on Drive'is , ma saan sealt võtta , või kui mul oleks kaamera , ma saaks kohe sellelt võtta , aga kuna mul ei ole , nüüd ma ei tea , kus see on , siis ma valin selle otsi veebist . ja mulle tehakse siin väike selline otsimise aken lahti ja mulle tegelikult otsitakse nüüd ainult pilte , mida mul on õigus siin kasutada , nii et need on selle õige litsentsiga , no vaatame , kas mõni põdrapilt tuleb , põder , paneme otsingusse , oi kui palju . nii , ja kui ma tahan seda pilti siis suuremalt vaadata , siis ma klõpsan selle plussi peal . nii , ja mulle tuleb see põdrapilt kohe suurelt ja kui ma tahan näha , mis lehel ta on , siis ma saan siit selle lehe ka avada . nii , avasin nüüd selle lehe , kus , kus need põdrapildid siis täpsemalt on . nii , läheme uuesti siis siia tagasi ja vajutan sisest nii , ja mulle siis pandi selle põdrapilt siia ilusti ära . et nüüd , et ma peaksin , kuna mina seda põtra ei ole pildistanud , siis oleks ikkagi alati ilus lisada ka see aadress , kust ma selle pildi võtsin , et kust teda siis leida võib . ja , ja kuna mul jäi see siin kõrval lahti , siis ma saan ülevalt kopeerida näiteks siis selle aadressi siit , et sel lehel oli see põdrapilt . Lähen selle aadressi peale , teen parema hiireklõpsu , võtan kopeeri , lähen uuesti oma esitluse peale , ja nüüd kusagil vabas kohas oluline , et ma ei oleks nüüd selle kasti sees , muidu see tuleb kasti , ma lähen kasti seest välja , teen parema hiireklõpsu ja kleebi . nii , ja mulle kleebiti see praegu siia üles , aga ma võin rahulikult selle kasti väiksemaks teha ja loistada selle siia põdra alla , et see on sealt siis võetud . nii , teeme natukene selle väiksemaks ka . hopsti , näiteks kümme võib see suurus olla , nii , põdra panin ära nii ja nüüd ma võin siia siis panna ka , proovime siis ühe korra veel , ma lohistan need ilusti siia kõrvale ära , et paneme näiteks otsime karupilti ka . jälle siis sisesta , pilt , otsi veebist , kirjutame siia karu . nii , leiti meil siis üks karu , rohkem siin praegu karusid ei ole . teised on sellised multifilmi karud ja jälle , kui ta on näha , siis klõps on luubi peal nii , mul on eelvaate , nii , nüüd kui tahan siis karu veel täpsemalt näha , siis siin üle , üleval tekib see selline link , lõpsan selle peal . nii , ja selline karu . nii , jätan selle veel korra lahti , et ma saaks selle lingi ka siit valime sisesta . nii , karu pilt pandi ka ja alati pilte , kui ma väiksemaks teen , siis ma loistan nurgast , sest et kui ma nüüd loistaksin näiteks siit , siis vaadake , mis karuga juhtub karu läheb hoopis selliseks piklikumaks , võtame siit sammu tagasi , seda me ei taha , et lohistan pilte väiksemaks alati nurgast , nii . paneme siis karu siia , otsime jälle üles , siis siit ülevalt , kus see lahti on ja jälle mäletate . teeme siniseks , parem hiireklõps selle sinise peal , kopeeri , läheme võtame uuesti esitluse lahti . nii , nüüd on oluline , et ma ei ole selles kastis , ma olen kastist välja , parem hiireklõps ja kleebi . nii ja karulink tuli päris pikk , sellest ei ole mitte midagi , võin selle kasti ka lohistada siis väiksemaks , selle siia alla ja jälle valin kogu teksti ära ja teen selle lingi ka , paneme , et see on ka ainult kaheksa , et see suurus ei pea sugugi suurem olema . nii et igale pildile , mis ei ole minu enda tehtud , ma pean viitama , kust ma selle pildi võtsin nii , kui ma olen nüüd lisanud nii palju esitlusi ja nii palju informatsiooni , kui ma vähegi tahtnud olen , no näiteks kui siin Eesti lindude puhul , ma võin seda kõike muuta veel , näiteks see tekst on liiga väike , valin siit teksti suurust kakskümmend neli , siit samamoodi natukene suuremaks . Öeldakse , et kakskümmend neli võiks olla see miinimumteksti suurus , siis kui mu esitlus on valmis , siis kõige viimase slaidina ma valin jälle selle pealkirja slaidi ja vot siia ma võin siis kirjutada kas näiteks tänan , tänan tähelepanu eest , aitäh , et nagu näitan , et sellega on mu esitlus läbi . ja kõike slaide , nende järjekorda ma saan muuta , ma võin lohistada , siis lohistan nende järjekorda , kui ma tahan , nii , võtan lihtsalt slaidist kinni , nii ja kui ma tahan , et need slaidid ei oleks mul valged , siis ma lähen selle slaidi peale ja siis muuda teemat , see , mis alguses oli ja nüüd ma võin näiteks valida hoopis , et kõik minu slaidid näevad välja vot sellised nii et selle võib veel kõige lõpus panna . ja nüüd Google Drive salvestab küll automaatselt , aga praegu on siin näha üleval , et siin ei ole mingit pealkirja , pealkirjata esitlust , kui ma siia nüüd klõpsan , siis ta automaatselt paneb mul selleks pealkirjaks minu selle pealkirja slaidi . kui see mulle sobib , siis las see nii olla . nii et sellisel viisil siis käibki see esitluse tegemine Google Drive'is .